Ia e whamanuru atu le whafonga si o tātou. Lau whatotua, usom tua whawhina ta mamatina le ainga o ke riso i le nei. A fiafi ono nei. Whale tonu lai titi le pisi maru tātou leina, le tau o teime le a fiafi ia he. Mau mai pēa le ono sai. A wina atu. A mongor Samuelu lom tau pa sumare ono a rono whai upu e loa sumare tasi. O le whi aule au mai ei i. Mongor Samuelu i lona mata upu e se fulma le ono a olona whai upu e se ful. E lua sumare tasi e whai tawina e whapea. Wa oto tā vita i a Saulo. Wa tu watu i ona luma. O nā lofa tele mai lea o ia i a te. O whaifo i o ia maona soa tau. Whai unga lama whai upule le whapea ai tala. O whaifo i o ia masoa tau. Whai oe whai au masoa tau. Hallelujah. Au wale ngā luenga pa ia le atua. Praise God. Whai oe whai au masoa tau o ke riso e tau aveina le whi aua le atua. Hallelujah. Ior tala masani. O le tala e le mai o Saulo. O Sofia e le nganga leanga a ua whauina ta vita e le nganga pa ia. O le lingi le whangu upo o le suau o le whaau unga e Samuelu. Whaau uta vita na ilma ta upo e mua whapesumule ono na ilwhai upo e sumare tolu. O na tango leo Samuelu i le whangunifo suau o whaau uai i ate ia i luma o na uso. O na o Sofia leo ta vita e lea nganga o Jehova. Na fua ai i lea lama aso o na tulai leo Samuelu ualu i Rama. E whalongo maile le mena mai ai Saulo. Ua te lea nganga o Jehova i a Saulo. O no Sofia le o ia e le nganga le anga mai a Jehova. Oka. O e tau moa mai. E mawhaia e le atuana ave ese le nganga le lei ate o e au sofai o e le nganga. E le lei pe au sofai tātou e le nganga o le te moni. E le lei pe au sofai tātou e le nganga o Satani. A wae ngata. Hallelujah, o le fasi le tino. A o le nganga pa ia o le atua, o le nganga o le atua. Le fasi le tino ma le nganga. Ele mafai e se tas. Le ua fasi Saulo. Wa Sofia e le nganga le anga mai a Jehova. Ele lei foi le o Sofia o ele nganga le anga mai e so se mete e nganga le anga fasala ve Satani, demonic spirit, devil. Aisha e te fatu atua ma o fatu atua i suafo Yesu Keriso. E te malose. Me le ale tatu fa malolo me o mai. Ba o le nganga le anga na e o Sofia. E ano noa i le maute moni fasala vei solo aya. Ua tuu ia te oe. Ua tuu ia te au. Ua tuu ia te i tātou le pule male mana. Yanga o e o soa tau mo le langi o e o soa tau o Keriso. Ua e tā pena e tau avele suafa o Keriso e te tau wai. E te le tau i lou malosi. E te le tau i lou poto. Te le tau ni au tikeri. E te le tau ni au whaailonga. A e te tau i le suafa o Yesu Keriso. Hallelujah. Ma fuanga na e alaina to ele Satani. Ma tete mu Satani aso o le suafa o Yesu Keriso. Fai masoa tau o Keriso. O le mana onga na o le whiaua le atua. Fai mai sauno ia. Fai mai saulo. Hallelujah. Wa lofa tele Saulo i ata vita. Wa fai o ia maona soa tau. Soa tau ora tangata e tu ilu mo le tu. Hallelujah. E mo mia le soa tau malosi. E mo mia le soa tau whauina. E mo mia le soa tau mata alia. O le soa tau la mata alia ma le soa tau malosi.
ole soa tau e whauina mai le suau u mai le nganga, mai le langi o le nganga pa ia. E whau uai o e whau uai a u ta te whai ai le whaiva, ta te ngaru nue ai a o tau le tau e pe ona iei nei. But you are the umbrella of Jesus Christ. Po whai o e ma ampera, pe whai o e ma soa tau o keriso. E tau le tau a lea tātou te iei. Hallelujah. Wa ia fua ina ia te i tātou le malosi. Wa ia fua ina ia te i tātou le mātahala. Wa ia fua ina ia te i tātou so se i tu a inga baba. Inga tātou te tilo ai. Mō tātou fasi mate ngā luenga le olo leanga. Praise God. E ala ile suafo i Yesu Keriso. Whaima soa tau malosi. Whaima soa tau whaawina. Whaima soa tau matalia. Hallelujah. Whaima soa tau alofa. I ia le ali. Tatou awa i talaltus pa ia. Ua whasanga mai mose. E angai mai mose. Hallelujah. Ta ile nuk o le atua. Lo angai pēr matilo mose. Hallelujah, i ngai o inga ese i to tonu. O le whai ngā malanga i le ngata i leo no lato ula. Asia mai o le sami ula. Hallelujah. O lo tilo mose po ais tangata mata alia po ai fo ise tangata alofa o ais tangata na te tilo na te nau. Hallelujah, i mea i pei ona ia te ia. I mea le atua. E te imosel va ia tamale o Yosua. Tamale o Yosua tamo Hosea. O le ata le huro. Ile e whai asina tau ngāra tangata o le itu ainga o Efraima. Mai esele le mataola soa tau. Ui loe mose olo na soa tau lea. That is his umbrella. O lona soa tau lea. Wa te amai sami ulo wanga i mai le ala. Wai una whafua seina o Sofia la tou e Amaleka. Ma ai mose le ngā ioi al tangata lefa mai o sua anu e tui o sauni le au tau. A leo le au tui lunga le maunga. Ke bala au ma whaaloa loa lo to oi le atua. Ai sauni e tau le tau. Nānu leo le tangata tau le tau. Sele mana ia te leo fo yo le atala pe uma mta upos fulu. Male fitu le tusia. A kenes a ia. Tusia e soto na ia. Na e alu ai ia. Mosef si io na lima. Soani atu huroma arona. Tai me vai ai mose fa ia ina le au. Rono palase lalo na lima. Hallelujah, wa whaia ina Israel, wa le taimia tau whaima ia si lima, o le au na le atua ilunga manu malo, le ainga o le atua e mo mia, hallelujah, ni soa tau malolosi. E mo mia ni soa tau wha moe moeina. E ma o mia ni soa tau, hallelujah, e le wha longo ti ngā. E mo mia le soa tau wha au uina. E mo mia le soa tau e iei le alofa. I ia le ali. E ua si ia o le ngā luenga le e se fo ile whainga o ia soa tau. O le ngā luenga ia soa tau. A o le soa tau lai mana oi mose o soa tau lai. E se fo ile ngā luenga i o sua lai fai. E se fo ile ngā luenga huro maarona. O le tuina ilunga o limo le au ngā le atua. Soa tau. Hallelujah. Wha moe moina. Soa tau le whaalongolongo ti ngā. Soa tau waba ai mamao a o tau le taua. Vi ia le li. Nā le tau le taua. Si i a limo mose le toa lua le. Ai tau lava i o sua waba ai mose. I le mata alia. Le loto tele.
haleluia, faalia Yosua a o tau le taua. Ua whaia ina a Maleka. Ona wala au maile o le atua ia Mose. Ia etusia se tusi e whaamatala loto ia Yosua. Me awane i tu ua se avanoa ia Amaleka yaso o to toi o le ola. Ave ese manfonga ele. Ia matua ki lia ese le nuule o Amaleka. Ia leli. O le atao le anganga whaasala vei. Tuso o tangata nei Amaleka o le whanaua Esau. Tangata e tu tupu mai a e toma o Esau lea. A o le awaenga ia Yosua ma le awae o le whanaua Iakopo. O le auso Esau ma Iakopo. A ta ola ta tilo le tuspai o le auso le fusu ilunga i il mea lea. E fe ai nai. E tau mawhaile tama matua e whaapalo o tamala i titi. Ala tamala i titi la e nofo i manuia o le atua wa uma. Wa uma na momoli i ai. Whaamanu ianga. E ala i le tutupu ane. Maua le tofi o le ulumatua. Whaamanu ianga o le olanga o le ulumatua. Lai ia kopo. A le ua sau e sau na o mea leanga na te tau mawhai e whai. Na o mea leanga na te tau mawhai i a whatuina. E tau mawhai a tuli a pui a kopa whapenalto o tele. Whapenalto o tele, haleluia. O tato o Kerusiano. O tato o tangata pepese ma aleluia ma osana. Ea, e tele o tuli as tangata e leanga i lona olanga. Ia wha leanga le olanga. E tele o tulia tangata i au upu ma ni au tala. Ina ia wha le tonu i lona mafofo. Whapena, leo te whatua. A o tato o le uso, o le ale wingo lau tala fiuta. Leanga o i tato wa tato talia ke riso one in Christ. A o le a tato te whaia le anganga le ole. Ai ese le manai o le fe au le moli mai mole nei afi afi. Whai oe. Haleluia, masoa tau mataala. Fai oe masoa tau mataalia. Fai oe masoa tau malosi. Fai oe masoa tau loto alofa. Haleluia. Fai oe masoa tau e le whaalongolongo ti ngā. Fai oe masoa tau, haleluia. E tumu i le whaau unga le atua na te loa atu fofonga o le atua i teimi umalau. Amene. Amene. Tele yo e kalesia. Hallelujah. Praise God. Wa tupu mai. Wale utato ile. Wata unu wale fionga le atua. E perofeta ne hatali ima fine. Wa tumu ile hatali. Wa tumu itamani ni. Ya o tama ya o whataua imisa i e whaaliali o lato poto. Whaaliali o lato wata mai. Whaaliali o lato tikeri. Whaaliali o lato tusipasi. Hallelujah. Praise God. Aile mfaina ia fes farsa. Hallelujah. Tele fu yo tangata la. Mana ia tangata la nai umalo uro faile loko. Halwe sa ili. Hallelujah. Soa tau o keriso. Halwe tau wibi tau sinio. Ia va aifa manuianga le atu. Tau le tau el tamano o Yosua. Male upuna le atu le wata watu ia Mose. Whaamatala loto i le loto Yosua, ma leo langa Yosua, aua na ia ise awa no i le nuu nei. Ia matua abe ese mafufulu a Maleka malunga le fonga ele. Whaima soa tau malosi. Whaima soa tau, hallelujah, praise God, vi ia ile atua. Hallelujah. Ia le tato o mai le tato tusile sa faitau. To le faitau atu le mau. Mo Samuelu mata upes funu ma le ono a lona fai puelo sultasi. Wa o atu ta vita ia Saulo. Wa tu watu i ona luma. Ona lofa tele mai lea o ia te ia. Wa fai foi o ia maona soatau.
O le taunu umai o tangata le na malosi le mai o Saulo wale na su ese. A ua Sofia e le anganga o le atua. A whaila o le anganga o le atua. Na o mea a wha le atua mea e te tauna kiua ai. O lona winga na o le vi inga ma le wha maula longa ma tuli vae i le atua. Ia le o Saulo tangata whai vi inga. Tāle la au ma pese ilo na atua e amana ia le angara tamai titi ni whamaile atua ia Yese wa o iloa tanga ia Samuel wa o iloa tangata laile a inga o Yese o le atali o Yese na te whaia le mea o te whina ngalo ia le me whina ngalo ia le atua ia le na umata maiti su e atu le tonga mao maua mai tama le o tāwita whamai wa Sofia e le nganga o le atua topu le malosi ate ai oso le nganga le anga maia Yehova o Sofia ai ia Saulo le utatia tia Saulo wa ma haleluia a le usau tavita wa tale la una le la awa nata mai so atau le na le fo ma ia langa me fai le na ma fau wai Saulo na le paua le o so atau o wa ai matautia la atu ilo ufale no fo ilo ufale tale la au ma pese e alu ese ile nganga ole ma fo mo le so a pese ta vita wa ese le nganga le anga le ya te halo ta lo fa ya so o Sofia e le nganga na ole mai fa maualunga tu vale ma fo fonga le fautuina apena lava mo mia se so atau malos tato e fo ia tu ia ia Yosua ma haleluia tau tiela au nanga tangata tato wa ile au nanga Yosua na alu mo se alu limonga ai alu ia ma Yosua se i mo se vai me ola kakalia sali Yosua. Putau le loa atu e mose mato o pua o alunga le monga le ao o mose ilunga le me yele mamalu le te tauna la feiloa i ai male atu. Yosua. Tule ui loa e mose le tangata e esele. Fina. Yosua sau e whaatali atu i. Tau e whaatali atu i langa ele mawhaina tao ilunga le mea ma te feiloa i ai male atua. Ele mfaina e se fo ile usta ano se stangata e algo atato baba ele belena ia Elsa e se fo ile fainga de so atau aton tate ba watu Elsa ia malana fo so atau vi ia leli ne wono fo ia Yosua ilano ile pitore le mo ai alu ia Mose e fa se furu aso na lo Mose e fa se fulu aso na no foi Yosua i haleluia a faina anapongi Mose na anapongi fo Yosua wa le ngia la me ai ni me ai Yosua na anu mani na tanga me ai na al pawale me ono na fia mau ole me anga i ilo na matai so atau malosi so atau mata alia so atau mata ala wa ai ne ifasia lo na tai a ole e au onai au fea ia au fea au fea oe praise God la no for tama lea o tabita ia ta we faimo uso atau e ngalo ia Saulo o le tupu lea e le oilo e Saulo lo no winga pe e fa ite ia Saulo haleluia o le fa fonga o le atua il tamai titi le ele fa longo le atua ia te ia a ole atua na mala au ia te ia e fai matupu. Haleluia, tofia ia e fai matupu. A ole e matua whaalongo le atua e mafua i le malo loma na whaalongo atua alu ese le anganga le anga pe a tae le tangata. E le oiloa na whaali ali o Saulo ai sale. La nofo la le tama le fai mo usoata. Ore so ataula le o Saulo mua le taanga o le la au. Fia ia Saulo. Haleluia.
tuli ese nganga leanga yo ma ia Saulo. Ele imana o Saulo e abele taua wa ele I training na tangata whaatangata o taua. Ele ia isea o onga mo tāwita e na te veloa I se tao se tangata. Pe na te e tā I le pelu po le ali tu inga pe abe I lunga ta ele ise training. Po felme tamo e anga po felme tamo anga po felme flow anga el tangata ia tamo e ia oso I lunga tui Asa me te ia I Saulo le va ai toe va ai tangata lea. Toe va ai I le tangata le taimi na whaalata lata mai e le Filistia. Aya, wa ia le me tau o le anganga leanga o le fefe, o le atu vale, ai toe va ai fo ina I tangata lea. O le tangata lea lena, a lea walu atu fai atu, ma te tau ma le Filistia. So a tau tua toto. So a tau tua matavela. So a tau whaauina. E le o le vai o na mata ea o lana whaalongo I le nganga o le atua palasi mai. Praise God. Tato e fo I mai ya Yosua. Le a oti Mose. Aya. A leo vai mai ya Yosua. O fai atu fo I le atua ia Mose. Sa o la tu vi alu Yosua ave o Yosua na te toto fia le nu na te tu fa le nu pe vai le nu o Yosua na te fa aua I le tu la o le Yoritana o le vai le te lua vai o le alu lunga le maumala tauna e tilo I o le nu e te le o ia ia e lo o Yosua fo mai le o le atua aua te vai le tu tau nga vale aua te vai le tu tau matau a ia e loto tele big garages Loto tele. Hallelujah. So atau loto tele. Ia le atua. So atau mafuta I le ali. Ele o sona malosi. Maila na mafutanga I le atua. Na ia leva aia I le ao le na taitai mai ia Mose le nu. Whatever time that Moses led the nation of Israel. Hallelujah. E tilo a Mose I le ao. Me te ua tu le ao ala al war solo le nu. Le anga o le ao o le ata o le nganga pa ia a angu a fa mai le nganga pa ia lava. Moe. Malolo. Pe fia aso, pe fia mai aso, malolo e tu wale ao. Same as Holy Spirit. Atala noa mai lo le nganga pa ia te tatou fatino ma le loto maulao. Me o fatino le tamano o Yosua. Na alpa walantala tauni ni oso le nu. Uma na asiasi le nu. Le nganga pa ia fo I le whalongo ia Yosua I le tos fululua awane ia vea na tangata whaavevesi. Hallelujah. Ave na o tangata e to'olua e asi le nu. Fo I mai le to'olua lea. Fo I mai tala ia Yosua ua tatou manu malo. Ai le taua se taua. E alu Yosua e amele no ile tu watu le Yoritana wai loa Yosua ua si o mia e awale langi wai ai le manu malo le atua le taua mai Yeriko a o Yeriko e ave ona tala o le faito to a lea o kanana hallelujah o ai malanga uma e ui atu Yeriko ui atu le sam ai le Yoritana so po ia atu le pito le la fasanga lo ia Yeriko ele sao ai se malanga ia Yeriko. Ia leli. So atau matala. Mana ia so atau matala. Lo mo mie kale se ia so atau. Hallelujah ngalu ma le faife au ngalu fa lango ile nganga pa ia langa mai le vaenga mata ngofie langa mai le vaenga mata ngofie fai mele ina ia vi ia suafa o le atua. Awane e wha pevi I ai oe pevi ia whaifi au pevi ia stangata a ia vi ia le suafo I e oba le atua.
al soa tau Mose, soa tau kamalo Yosua. Tau nuu ale nuu. Ifia tau nuu a ile nuu le fololanga. The land of promised land. They enter promised land with the leading hand of Joshua from God. Ile a ao tai male a ao fatau nuu le atua I lunga o lana au ono Yosua. O ia o se soa tau malosi. La o fai atu le folaunga Mose. Ua oti atu Mose. Hallelujah e whapenato tonu o tatou ainga. Ma to tonu o ngā luenga le to tonu o nuu ma to tonu o ainga. O lo mo mia ni soa tau. Na va ai ile ngā yoi mai o le nganga o le atu I tonu le ainga. Na va ai me fai to tonu le ainga. Le me alu le tamafu. To to ai le aniu. To le ni wafo ele alu ale ni ule alu o tilta ma ai pa u ila lo le ni ule ye tupu ane fato anga ai la tula eva ai ele o le leina fai mei to tonu o lo ai na e lo le o alu lo ta mai le o le fa va ato fo ma o wa tele o fai fa leini me na fai e o mato ai alu atu fato langa le lei to le aniu to atu le a ulu to atu le ufi to atu le koko o mea sa tatou tilo iai. E fa pena fo ile to o mea tatou fa longo ile afionga le atua. O mea ia un tatou sava vali ai. Ele ngata ile o lau tupu mai tonu le nuu fai oi mamatai o le nuu fai oi matai fai upu e te fai upu le manuia te le fai upu fa awinga lua. Ele fai ni au keni e te mana o tupu langa o lo fai mai. O tupu langa ia e manuia ia tatou tonu. O tupulanga ia e manuia ila tatou fautuanga, ila tatou wa o onga. Leanga o tatou manuia ona o tatou matua o mavae. Ama bera. Soa tau malosi. Ia leli. Wa mailo soa tau. Soa tau lafi. Pose soa tau fafolinga. Peso ata we tele mai upu I ana na uma ia le tua ta atua SML e te faia. E fa penale o langa mala soi fuanga o lo iai. Tato wo o nei le vai tau sili o na fainga ta. Hallelujah. O le mawalunga o le sauno, o le mawalunga o le tautalo, o le mawalunga o le launga, o le mawalunga a o le fatinonga matua le mafaia lapa. Matua fa le tonu a le fatinonga. A o sau la to wia ma le fola oka o. A o le fatinonga. Hallelujah. Matua va mamau. Praise God. Hallelujah. Sau ia. Hallelujah. Soa tau tatou wava ai soa tau e ano noa ile mau soa tau ile tuspai. Mo umatu Yosua. Hallelujah. Ai tu la imailea, leu tatou tilo. Hallelujah. Ile iai male au nanga tāvita. O se soa tau whaau uina. Na whai wina lama lana tā moenga. Ina whaia maulua I tupu whaau wina I to tonu ole ainga ole atua. Na te langona so se vaenga ole si ufonga ole ali. O ina e whaalango iai lana savali whaalango iai. Taimi fo ina nga ima iai Yosua o a tāvita. O ina tatou wa ai ini so a tau. Hallelujah. O lo atau tau whaila tau te whaoa. Le malo. Whaoa mea uma ai la tau te le whaia se mea le tele le tu inga so a tau ua iai nei le nei vai tau. Ameni. Tunia tala tangata ia Aitofele ina ua tuli Aitofele wa alu Aitofele langa ilunga Abisalom male atali o tāvita tau mawhai against tau mawhai fai se va malona tama. Ki ona sola leo tāvita tangata poto
Te le mana e wheselata wa i fusunga ma lona atali i luma ole nu. Pe a whaina ai le no fuali i o le atua. O ai le no fuali i o le atua o Yerusalema. Awane i ai se mea e pa o Yerusalema. Awane i ai lama se mea e whale tonu Yerusalema. Tu ilunga tā vita e tau whai alu i le tu i sasae. Na te sopo ia le Yoritana. Ma nga ia tuai. E maua le tala e tā vita a o ilunga. Hallelujah, i le ima mau ese lana savalinga. La e tangi tā vita. Ilunga le maunga o olide. Ma la au i le alii. Wha maua lalo i le alii. Ai maua tā vita le tala ilona soatau o Aitofele. O le tula fale le sili o na wha moe i aita vita. Maua le tala walu ese Aitofele o Aitofele lea na te whaapoloka lame mai lea na te la mā mai tā vita. Ilea whao ngā mai lea ta li o tā vita whaafe aina i lea ta li i malona tama. Oka. Whai mei tala le nuu e masani tala noa i le nuu. Wha mai a whaalongo i se tautalanga Aitofele pe ia ua tala noa mai le atua ia Israel. Pe a whaalongo i le tala Aitofele. E matautia fo il whaonga aina a. O ia mea ua mita ai Aitofele. Wa amea i talinga o Aitofele le tala pe ua feta lai mai le atua ia Israel. I winga o tala Aitofele ma le leio lana whasoa ma le leio lana whaapoloka la me olea o se ama pera te te. O se soa tau whai mea leanga. Malonga le tala tangata o le atua wa owi loa lai ai Aitofele. O la utula fale. O le sa whaia upu o le malo. Le atua ia e whaalea o ngā ina le pule Aitofele. I lopo whea la male me i le poto o le amapera po whea i le poto o le soatau. A whai o oe o au o i tātou o tangata mafuta i le atua. O i tātou o tangata tātou te whaamawala lalo i lumo le atung tātou whaapeta mao i mātou o tangata. Mo i lua le tā vita o i o le tangata ngasala. Halu malona salamo o le upua nā tano tā vita e te le oti i le meua e whaia ma le meua tupu mai. Ai le mawai le pelu malou ainga. Wailoe tā vita o taua ma misa e tupu mai pe e fōlinga e tu tupu wa e tu tonu o ia. Wana sa uni fo i e whaafeiloa ia mea uma ma le loto maulalo malona mautinoa. Mata ala tā vita ia na soatau. Hallelujah. Iona soatau whaalata mai lea tangata malana matanga luenga o lea tangata. Ai whaalongo ia Aitofele. Leo tato whaalongo. Na whaalea o ngā ina le pulea Aitofele. Ara soatau o tā vita. O se soatau na ma losi ai tā vita. Ma fisosoani ia tā vita. Hallelujah, na talia tā vita na upu mana tonu. A o tangata ua whaoa le vi inga o le atua. Ua mana na o e ala langa tangata mataulona ingoa e winga ua tutusa. Pe ia ua fesili Israelu i le atua. Ino pe a fesili a Aitofele. Pangalea. O le iunga. O le soa tau. Tau i le la au. Tau i le la au. Ai toi whaafo i mai e le atua. Hallelujah. Lena pūlea le malo o le taitai o tā vita. Le tupu o tā vita. E le mawai le la mepa i le ainga o tā vita e whaavavau o le tala le altu spaia. E le solo e sea, e le ave sea e whaavavau. Le la mepa i le ainga o tā vita. Ni ali. Ele ia fia Yesu i le langi.
Wow mai Yesu ona soata. Matua vai e matua valea e matua pala ai e matua le ai se fa moe. Aya. Leanga o ia o le tangata. Hallelujah o ia o le atua. O ia ia ile oa ma le tamau a inga ile taimi ma le taimi. Step by step. Glory to glory. Ea nga i mai ai lona a inga. Ile oso i se oso vali. Ile oso le tangata o mua le oa oso lo fai se mea a. Mua lo le malosi oso. Fai fusu anga po. Fai mai le taua pe. Fai mai se fasanga tau lis tangata. Aya. Ta pena Yesu tangata uma o ai tangata e mane ea ele atala. Fa atonu e Yesu. O outou. Onu uma wali itai i latou. Pe o kako e ai makai o kako ainga i ai ia. Pena matai o fo le malo fai pule. A o outou. O te whape atu ia te outou. O se fia sili. Ia fai ma outou au auna. O se fia mua pe fia tai. Muli. Fai o ia matangata e muli mai. Tangata ele taulia. Langa ele mo mien tangata whawe vesi le malo. Hallelujah le. Mo mia amaberas e mo mia soa tau. Hallelujah wata pena le mata pena fia taimi o le au apostolo. Ele aise apostolo e oso vale. Walato ilo le fo ilo lato ese senga male apostolo nu ese. Sale ai lava solato umalo vale pese yai se tangata e oso e mo isa yai fi naua e lema na e Sao Paulo ia te ilato langa o tangata le anga ele ta tonu yai aya o le nganga o le atua ua fai ai mea uma. Sos tangata yai le nganga o le atua sos tangata ita ia ele nganga le atua. O le amabera, o le soatau, saunia, ma le soatau faatua ina, e vi ia ai le atua. Wamele oi malangalo venga le atua. Waila o nanga, o e oso le faifi au po e oso le awao. Hallelujah po eso sui faifi au fai ai au tala, fai ai au upu. Te mana ko ele ilalo, hallelujah. Lo wa ai tangata fato alu watu ile lotu agatu le watofi le fai au ala tu aisha angele o fai sa ngalu wenga o fai sa mea e fai hallelujah ngalu wenga uma ngalu lu e tangata le fana wale atua ale ai se ni ngalu wenga yoti a e mate ale fato atua talana Yakopo ale ai ni ngalu wenga e mate le fato atua. Ya ilona e tauna I sa ngalu e se mai fa pelea ele o ngalu nga na imita se tas. Ngore sta ngata ngalu e fa ia ngalu nga e pe ele o mafo orkele o ngamele alu e fa penga ele ngi me fa penga mo mi ai oi mo mi ia e fa o ngalu nga ia fa mai to tonu o loto. Dis foi ngata e alu tau ave e tele le me le ngalu nga fo ia au farse mo au tu si upo tu la fono a mose. Hallelujah fufulu lima o asa apati o me fa pena o bai o ainga mo a me ai fa pena ele ni ngaluenga nai tato ia ile taimi o Yesu Keriso o le poutu o Yesu Keriso o le lupe na fa ia mai le fui fa ia mai le langi hallelujah na sau ina ia faola o e faola Wata pena Yesu amaberas. Wata pena Yesu iai. Soatau. Wafio Yesu ile langi wangalu e soatau. Wo oma yo tato taimi. Wo oma yo tato itu aso. Wata una iloale me ta ua ole soatau. E falango iai taitai. Hallelujah. E malu ei taitai. Di ia leli aisha langa la sila mai le atua bana tofia o e faima soatau Emmanuel a otile tai ala tule
ala tu soa tau ole le ma te olai ole ala mele faile o sa wale pulu fana o sa wale tau velo mai ya o so itono ole mele no fo mai ilo wali la le o tu wale tau le fat la le tau se ese le tau au me na fai o oe te ave se te tatalia le talta yei tangata e fai upu mai e fai tala mai aya o lo leo haleluya o lo o yei le fau unga le nganga pa ia e tu musu haleluya ma moli ai le fau tuanga mata ngofie fa longo le fa soa mai ma le fa ma ite mai o le nganga pa ia i mea sili ma le mata ngofie soa tau haleluya. Praise God. Ole mafuanga le muso Filistia ave tavita el taua le na oti ai sau. Ole tala. Olo au na ya akisa tupo Filistia. Ia ona taimi tavita. A ole tuli elona matai. A ole fe au mai le langi na fe suia ina ai loto uma o Filistia malolato tupo akisa. Awale aviata vita po le alfa mai wa lua tausanga fai mai wa atoa le lua maftanga wa eva ai ile fa maoni angor tangata le au na ile atua o le atua e control ina le loto tangata le mai le ma fai foi ona tau i atu el tangata le se mele anga i ilonali o lona winga o tato ulu ele lei ai ta vita mai masaulo fa mole akisa awole avel tangata le na mafua ai ona tole au nanga tavita ele alu le taua o ta ofi mai ele atua ta ofi le au nanga awole alu tavita na mafua ai ona langa manatu o Filistia malolato tupu tu aki haleluya ua oti saulo haleluya matautia le oti a e oti ala e ola apinelu o apinelu o le soa tau e oti ala e ola apinelu o le soa tau oti uma saulo monatali e to'atolu haleluya ai ola apinelu o le taitai au o apinelu e tauna se fea saulo a fea o iai tatou whaalongo fo ele wala au mai a tavita a o tuli e saulo apineru se toa oe outou o tangata e ao na whasalaina fasioti outou na sau tangata e fasioti lo tou tupu aya ale atou te momoe sau se avatu le whangu vaile ale tupu ma avatu lo na tao le inu wa kei so le peye tuu saulo i se aisa peye pa ui Alaska i le aisa i Alaska le keke mu a i le whaalongo atu so le nga sau warka malo e kipilo nga ulu so le ale was oka se alofa haleluya elanga wa Sofia e le nganga le anga ma ya yoba na o mea le anga na te whaatau ina na te whaatupu ina Sawata vita ala e moele empera. Sawata vita ala e moele soatau. Hallelujah. Mai oi e moe a oi o tangata o le whamunianga ngā luenga male a inga. Ia ma mea umolo e iai. Be a good emperor. Hallelujah. Fai oe ma soatau matangofie. Walu le tala le leia le atua sfululua soo. Wa ame le tala le lei whao popo mai ai ma whao popo mai ai ma whao popo mai ai ma ilatou. Fai ma ama pera e au maia le tala le lei. E oli ai le lalolangi. Whamunu ia le atua ia te oe le tuas. Fai oe fai au ma ama pera fai oe ma soatau. Mata alia i lou a inga. I lou nuu. I lau ngā luenga. Hallelujah, le malo ai maise. Hallelujah, le ngaluenga le atua o tatou ngalue. Whamanuia tamai lo ai ngai lunga upenga ta whailangi. Le fe awale nei ia fiafi na ia whai mātou masoa tau. Me o lo mātou au nai e manu malo ai le taua. Whai ma whataita inga mātangofi e fo ile vi inga.
ia te oe ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen. To e mos fa ponga tatou polo kalame ile afiafia taiao. Pe ata ite ia to lo soifua mala o la ona o Yesu. Amen, amen.